Nakup sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, COMELEC nangapudan sa mga kandidato magsumiter na kang sedang Certificate of Candidacy. Baggage boy arestado sa anti-drug bypass operation kang Naga City Police Office. Badil asin mga bala na recover sa enkwentro kang militar asin rebelde sa Masbate. Puwersa kan College of Teacher Education kang Naga College Foundation ipinahiling sa sedang orientation seminar kasudma. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. COMELEC Naga nangapudan sa mga kandidato na magsumiter na tulos kang sa indang Certificate of Candidacy asin dain na halatun pa ang deadline. Aramon daman ang kompletong details ken sa report ni Melvin Machado. Buon Lunes hasta kasudbang Martes, igwa ng kabilugan na 494 na nakapagsumiter kang sedang Certificate of Candidacy para sa punong barangay, Barangay Kagawad, SK Chairman, asin SK Kagawad, hali sa 27 barangay kan siyudad ni Naga. Ngunya na masunod na mga aldaw hasta sa petsa 2 kang Septyembre, pinaglalauman na ni Atty. Mike Julia, Election Officer kang COMELEC Naga na madakul pa ang masumitir kang sedang COC. Sulamente ang day kumpletong dokumento ka mga nagpa-file ang nanutarang kang COMELEC, dagdag pa ang mga palayaw kan mga kandidato. Sa filing of COC, ang iba kulang ang entries ninda, ang iba daw ang linalag na nickname, dapat ang nickname ninda saro lang, one word lang. Yan man lang po typical na mga incomplete entries lang na pinapapilapamtan po sa mga kandidato bago isubmit sa COMELEC. Nangapudan ng COMELEC Naga sa mga masumitir kang sedang COC na dain na halaton ang huring aldaw para igwapa sa buot panahon na mapakarhay ang seda mga dokumento in kaso igwang kulang. Kaya po dito na po halaton ang September 2, tabaka din ako makahabol pagdakulan ang filers. Kaya po amay-amay na po mag-file dapat ang mga kandidato. Sa presente, behave man subuot ang mga kandidato nagsusumitir kang sa indang Certificate of Candidacy. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inaprobitsaran man kan sa tuyang mga kababayan na nagtitinda sa City Hall compound ang dakol na tao sa opisina kan COMELEC. Nagbubuelta si Melvin Machado. Mientras na nagsisibot ang mga kandidato sa barangay asin sangguniang kabataan na makapagsumitir kang sedang Certificate of Candidacy para makapagserbi. Sibot man sinda Luisa Pirito asin Hazel Martinez sa pagpreparar kang panidang fishball, hotdog, palamig asin iba pang kakanon. Pareho sila nakapwesto sa atubangan kang COMELEC asin inaprobitsaran ang dakul na taong yaon digdi ngunya na filing kang COC. Agrangay ni Luisa ang padago sa paglangkaw kang presyo kang barakalon. Alagad laban lang subot basta igwang urual daw na income. Digdi naman pinagkukuan ni Hazel ang pambayad sa iba nindang gastusan kung kaya marhay pagdakol aktibidad sa may City Hall. Maluya po, naglalangkaw po baga ang gabos ng bakalon. Minsan nakakabakalan sa akong 3 kilong bagas maghapon ni Manto mag-irina. Tapos panira, tapos balik na naman sa puna dati. Pero laban lang. Sige po, ang laban lang. Basta oral daw ikaw kaming income. Sa pang-aral daw, sa mga pangbayad, sa mga bills. Pag-araw ka may mga activity sa City Hall, dakulang oportunidad. Oportunidad pwede sa mga araw ming paratinda. Sa duwang aldaw nidang nakapeso sa may COMELEC, maayo pa man subot kandidato ang nanglibre asin nagbakal sa sainda. Pero po, mayong nagpakyaw. Ayaw na po sa kandidato. Mayo lamang, miski sa ro. Dati mo na ni Mother Pesto. Opo, di man ako minsan sa Balyo, sa Digdi. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga Bareta, 250 na paintings kan mga Bicolano artist ibinida sa art exhibit kan LRV Gallery of Art and Culture. Uya ang sakuyang report. 250 na mga obra na gibo kan 50 Bicolano artist ang mahihiling sa enot na art exhibit kan LRV Gallery of Art and Culture. Saro sa mga nagpartisipar iyo si Kyla Ensoya na pinakahoben sa gabos na art exhibitors. Gamit an kape bilang sa iyang medium, na iguhit niya an magayon na imahinin sarong anghel. Mahihiling man sa art exhibit an magagayon na obra kan dekalibreng Bicolano artist na si Pancho Piano.
Saro na digdian sa iyang painting na subot 8 oras niya lang ginibo sarong aldaw bago ang grand opening kan exhibit. This is the fastest painting that I made. 8 feet by 12 feet. And habang pasiring ako sa Naga, kasi may residence in Manila, habang ako nag-uli, ko-conceptualize ko na nasa sasakyan, nasa yan, paper, tissue paper, sige kung kurit-kurit, hanggang sa pag-abot ko para ready. Pag-abot ko sa pag-painting, na ako. Primero, parang subconscious. And then, conscious na habang pinipaint ko. Apwera sa mga Bicolano artist, presente man ang mga kapamilya ni dipuntong Luis R. Villafuerte, asin iba pang mga bisita hali sa manlain-lain na sektor para magtaunin suporta sa grand opening kanasabing art exhibit. Naga College would continue to grow and to develop activities for our Bicolano artists, and we're happy that the memory of LRB, who loves arts very much and a good friend of us, our family, and the Naga College is being remembered by his museum, and also this works for our Bicolano artists for arts. Talagang amazing, no? So, yan yung hindi natin makakalimutan kay LRV, na talagang pinahalaga niya yung arts and culture talaga ng Bicolano. So, makikita mo si Pancho Piano, our very own Bicolano, syempre, lahat ng mga magagaling, halos talagang world, pag nito global artist talaga sila. So, mga award-winning. Iniman ang naging mensahe ni Governor Luigi Villafuerte na presente man sa okasyon kan suhapon. Sa lahat po ng mga taga-Camarines Sur, Bicol, and Philippines, kung dumadaan po kayo dito sa Baynaga, dumadaan dito po kayo sa Camsur, I highly recommend that you visit both the LRV Museum but and also to see the art that is highlighting the Bicolano artist. I'm sure na may inspire po kayo and mas makikita niyo po talaga ang kagandahan ng Camsur. Maraming salamat. Bubukasan sa publiko ang art exhibit po Setyembre 2 sa LRV Function Hall na makukuha sa Balatas Road sa siyudad ni Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, sinabi ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte na kabali ang matitipon na paintings na gibukan mga Bicolano artists sa magiging laog kan ipapatindog na iconic Capitol Building kan probinsya nin Camarines Sur. The iconic Capitol building is being constructed. I would say it's about 40% done. Hopefully our target is by early 2025 matapos na po siya. Siguro when the walls have been really laid out, we can start talking to individual artists to see what kind of pieces they would be able to offer para there's some sort of my goal is not just to have art laid out without intention. Gusto ko sana na there's sort of a theme or there's sort of a progressiveness to the whole building that is really highlighting also the beauty of Camsur. Sa iba pang issue, pinapatutukan ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ang seguridad sa mga eskwelahan. Urog na ngunya na nagbalik eskwela na ang mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa probinsya. Apwera kay ni may manlain-lain na programa asin aktibidad man ang pinagigibo kan opisina kan gobernador. The opening of classes is always a tricky situation because, of course, our province is very large and wide, but we are coordinating with the PNP, we're coordinating with the Army to ensure that lalong-lalo na po sa pagbukas ng mga klase, there is peace and order because that is really the most important. There's peace and order in terms of the safety of the children, the safety of the parents, the safety of the teachers, but also the traffic situation so that the economic activities of our province is not hampered by the opening of classes. Sa pagbabalik kang Newsbreak, baggage boy arestado sa anti-drug bypass operation kang Naga City Police Office. Iyan na iba pang mga bareta sa pagwalta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please.
Let's celebrate Peña Francia Fiesta 2023. August 26, 6 p.m. Miss Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. August 27, 5 p.m. Miss Gay Bicolanja Public Presentation, Naga City Hall Grounds. September 2, 6 p.m. Miss Bicolanja Swimsuit and Evening Gown Competition, Robinson's Place, Naga. September 6, 7 p.m. Miss Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 7, 7 p.m. Miss Gay Bicolanja Coronation Night, JMR Coliseum. September 8, 3 p.m. Peña Francia Translation Procession from Old Shrine of Our Lady of Peña Francia to Naga Metropolitan Cathedral. September 8 to 16, 4 p.m. Tagboan Food, Music and Arts Fest, Naga City Hall Grounds. September 9, 7 a.m. First Bicol Regional CTP, Mapping, DRRM Parade Competition and DBC, DLC and Majorettes Exhibition from Panganiban Drive to Plaza Quezon. September 10, 7 a.m. Regional Majorettes DBC and Band Exhibition, Plaza Quezon and Bicol Tattoo Arts Festival, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds at 8 a.m. September 13, 7 a.m. Scouts Parade and DXMC Competition from Panganiban Drive to Plaza Quezon, 3 p.m. First Naga City Inter-School Mass Dance Competition, Plaza Quezon, and at 6 p.m. Bicol Cosplay Arena, Tagboan Festival Site, Naga City Hall Grounds. September 14, 7 a.m. Civic and Float Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon, and at 2 p.m. Peña Francia Boyadoras Festival Street and Pilgrims Dance Competition from Naga Metropolitan Cathedral to Plaza Quezon. September 15, 7 a.m. 13th Bicol Regional Military Parade from Panganiban Drive to Plaza Quezon. And finally on September 16, Traslacion Padanlugan from Naga Metropolitan Cathedral to Reina del Bicol Landing at 3 p.m. and Peña Francia Fluvial Procession from Reina del Bicol Landing to Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia via Naga River at 5 p.m. Naga na! Uswag pa! Peña Francia! The Peña Francia Festival Civic Events is brought to you by the City Government of Naga, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nelly Diasis. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga nagpost sa social media dapit sa pangaharas as in pambabastos subuot sa syudad ni Naga na nagdaranin paghandal sa publiko. Pinapahanap ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis na mga aldaw, naging laman kang social media, nagkaperang reklamo ni mga kababaihan na subot pinagharas o nakamat ining pambabastos sa sentro kang Naga. Ang bagay na ini nagdara ng paghanda lasin manlain-lain na reaksyon sa publiko. Huli ka ini, desidido si Naga City Mayor Nelson Legacion na ipahanap si mga nag-upload kanasabing video o reklamo sa social media para maaksyonan. Alagad na nagkaperang post subuot ang pinagdelete na. Sa pag-imbestigar man kang Public Safety Office, mayo man insiring na insidente na nai-report sa Philippine National Police. In relation to that, duman po baga sa mga napabarita na mga incident, pinaimbestigahan ko po ito. Pinaimbestigahan ko po ito. Kaya ang report po sa Sakuya kan Public Safety Office, iyon na mayong siring na pangyayari o kaya baad igwaman pero habo na magtaram kay itong mga alleged victim. In kaso gibo-gibo lang ang mga bagay na ini na nagdadara ng paghandal sa publiko, andam ang lokal na gobyerno kang Naga na sa angatanin pormar reklamo ang nasa likod ka mga pakaraot na ini. Kung gibo-gibo lang po, gusto sabihin mayong basihan ba kung totoo, kung kinakaipuhan na may corresponding legal action, gigibuhan taman po yan. Taday marhay na makrear ka nin sarong senaryo, makakausan in paghadit panik sa publiko. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, 10 minutos ang pinagdurar kan rinibayan ng putok sa pagultanan kan tropa hali sa 2nd Infantry Battalion Philippine Army asin siyam na mga rebelde kan sinda magkaengkwentro sa barangay Ginadawan, PU5 Corpus sa probinsya kan Masbate kan Sudma.
Sa report kan Philippine Army, nagkukondusir din pagbiripikar ang militar sa sumbong na may armadong grupo sa lugar kan makasagupa kaini ang mga rebelde. Na-recover man sa lugar kan engkwentro ang sarong M16 rifle, tulong magazine asim bandolier, pinag-arang pangunyan kan militar kumpira sa mga rebelde ang nalugadan. Sa police report, sarong sachet nin pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad 1,000 pesos ang nabakal sa sospek na si Apolonio Rapinian alias Negro. Sarong baggage boy asin residente kang Zone 1 Barangay Mabolo, syudad ni Naga, matapos ang ginibong anti-drug buy-bust operation kasuod Mang Banggi. Apwera kaini, nakarecover pa ang PNP nin 5 sachet nin subuot illegal na droga kan gibuhon ang body search. Sa kabilugan, naabuton sa 0.98 grams ang timbang kan mga nakumpiskar na illegal na droga na nagkakantidad 6,460 pesos. Nasa kustodiyang unyan kan Police Station No. 5 ang nasabing sospek. Sa iba pang police report, 2.5 grams manin subot shabu ang na-recover kan mga tauhan kan Police Station No. 2 na pinapamayuhan man ni Police Major Jovi Leonar sa suspek na si Francis Tayco. Mayong trabaho asin residente kan Zone 4, Barangay San Cirillo, Pasakaw, Camarines Sur, matapos ang drug buy-bust operation kan sumagong amay na pagkaaga sa St. James, Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ning Naga. Ini nagkakantidad ng 17,000 pesos. Nakakulong na sa Stasyon Police Station No. 2 ang nasabing suspect. Padagos sa mga bareta, ST Quadrangle na panunin estudyante hali sa College of Teacher Education matapos ang saindang orientation seminar kasuudma. Ang detalye sa report ni Karen K. Escaro. Kan suudma, Agosto 29, ginibo an orientation seminar kan College of Teacher Education na may temang Abante, a leap towards building a better future. Ang aktibidad pinagibo para may orient ang mga estudyante, lalong-lalo na ang mga freshmen. Para kay Lichelle Malen, 4th year student, importante ang aktibidad na initanganing maaraman kan mga estudyante ang vision as in mission sa Naga College Foundation. This ORSEM is very important because for the freshmen, they know the vision mission of the Naga College Foundation and the rules and regulation of our school. Apuera sa orientation, magkakaigwamanin mga aktibidad manungod sa buwan ng wika. Sigun sa Bachelor of Physical Education Secretary na si Jinky Inueva, pagkatapos kan orientation seminar, magkakaigwanin pista sa nayon asin laro ng lahi. Itong event po ngayong araw is ORSEM po for College of Teacher Education, and after po kang ORSEM na ini, magkakaugwa po ng celebration kang buwan ng wika and laro ng lahi after and pista sa nayon po. Nagtauman in mensahe ang program chair kan Bachelor of Secondary Education na si Jamaica Tinguha sa mga estudyante na nag-atindir kan sa indang aktibidad. First of all, I really would like to say thank you sa lahat ng nag-attend ngayon kasi it's overwhelming because before, pag nagpapatawag kami ng orientation seminar, usually konti lang yung mga nag-attend. So, kanina nga, nagpa-reserve lang kami ng like 800 chairs. Tapos, if you can observe, ang dami nila. So, sobra-sobra as in overwhelming yung support nila sa College of Teacher Education. And it's a nice start also since the pandemic, kasi na-stop yung mga activities namin, and I really hope that hanggang matapos yung semester as well as the school year, ganito pa din yung support nila sa department namin. Para sa One Media TV48 Naga, Karen K. Escaro, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV48 Naga Newsbreak. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.